Yn y stori plant, dwi am drio egluro Iwan 5 a nod 31 ymlaen, ac beth ydy tystiolaeth. Yn gyntaf, mae gen i stori bach i helpu ni ddeall Iwan 5. So dyma Teddy, Flops, sydd yn 30 oed. Dyma Teddy arall o'r enw Pryderi, sydd yn tua 60 oed. Ond dyma Teddy rili hen o'r enw Pwyll. Ac mae Pwyll yn tua 100 oed. Go iawn, 100 oed, yn ofnadwy o hen. Ond, sut ydw i yn gwybod hyn? I wybod os ydy'r Teddy yma yn Pwyll ac yn 100 oed, rydym ni angen tystiolaeth. Tystiolaeth ydy rhywbeth neu rhywun gwahanol sydd yn deud yr un peth yn cytuno fod y gwybodaeth yn gywir. Beth am edrych ar y dystiolaeth? Tystiolaeth cyntaf ydy fod y Teddy yn hen. Mae'r corff yn hen, gwellt a dim stwffin. Hefyd, does dim lot o flew ar ôl. Ac mae wedi cael ei gwnïo gyda llaw. Mae hyn i gyd yn dangos fod y Teddy yma'n hen ac fod o yn tua 100 oed. Tystiolaeth 2. Mae fy mami yn cofio Pwyll. Mae Pwyll yn perthyn i fy mami. Rhoddodd fy nhaid ei dedi fo, sef Pwyll, i fy mam pam oedd hi'n fach. Y trydydd tystiolaeth yw chwaer mam, Aunty Angharad. Mae Angharad yn gwybod mai Pwyll ydy y Teddy yma ac yn cofio llygad Pwyll yn dod yn rhydd. Y pedwerydd tystiolaeth yw'r ffotograff. Os da chi'n edrych yn y ffotograff, da chi'n gweld llun o mam fi yn fach, fatha babi bach, ac mae taid yn rhoi Pwyll y Teddy iddi hi. Mae'r tystiolaeth yma i gyd yn deud mai Pwyll ydy'r Teddy yma, ac fod Pwyll yn Teddy hen iawn a tua 100 oed. Yn Iwan 5 a nod 31 ymlaen, mae'r darn yn dangos tystiolaeth o pwy ydy Iesu. Sut ydym ni yn gwybod pwy ydy Iesu go iawn? Beth ydy'r tystiolaeth? Beth ydy'r gwybodaeth? Felly, tystiolaeth 1 yw Iowan Fedyddiwr, proffwyd oedd y byw yn yr anialwch. A dyma Iowan Fedyddiwr yn cyhoeddi ac yn deud wrth pawb mai mab Duw byw ydy Iesu. Tystiolaeth 2 ydy gyd y gwirthiau wnaeth Iesu. Ydych chi'n cofio rhai? Fod Iesu yn troi dŵr yn win, fod Iesu yn bwydo'r 5,000, yn iachau y dyn dall, yn iachau bobl sal ac merch oedd yn farw, yn tawelu y storm a llawer mwy. Roedd y gwirthiau yn dangos pŵer oedd gan Iesu, gan ei fod yn mab i Dduw. Tystiolaeth 3 ydy'r Beibl. Yn y Testament Hen, mae gyd y perfrwydi a'r hanes yn pwyntio ni at Iesu. Ac i ni ddisgwyl mab Duw i ddod i'r ddaear. Tystiolaeth 4 ydy Duw ei hun. Fe wnaeth Duw ei hun ddweud, ti yw fy mab.
Felly, mae Ioan 5:31 ymlaen yn dangos llawer o wybodaeth, llawer o tystiolaeth fod Iesu yn mab Duw, fod o wedi dod i achub ni ac fod o gyda'r grym i wneud hynna. Felly, os ydych chi neu eich ffrindiau yn amau neu'n anghofio pwy ydy Iesu, cofiwch fynd yn ôl at y tystiolaeth. Mae llawer o bethau yn tystiolaeth fod Iesu yn mab Duw.